Асхыстағы чахайах олған садының тоғынҷылары Ӧнетін чаа операциязында араласчатхан чир-суғҷыларыбысха полызар чӧрімнең тастыхти турбинчалар. Пӱӱн олар макулатура чыырында араласчалар. Палаларға ағылған ас-тамахтың картон харчыхтарын тастабин чыып ла одырчалар. Оларны садыбызарға чарир. Парыстанып алған ахчаа чааҷыларға кирек нимені олар алалар. Олған садының тоғынҷылары пастап блиндаж свечелерін иткеннер, анаң ӧменең ахча чыып ысханнар, иблерінең кирек чох газета, журналлар ағылып пиргеннер. Піс ікі хати сдавать полғабыс ол нимелерді. Аның соонаң пазох ахчадаң полысхабыс. Анаң ам пазох, ниме, чоохталғанда, кордоннар сурап пасханнар, ниме, мин аны позым даа искен полғам. Прайзы сдавать полчалар, кем хайди, ниме, чаратча. А піс аны чаратып пазох, ниме, коробкаларда прай иптеп, пір чирге салып, піс аны пазох, ниме, ызарға сағынчабыс. Пу тусха Асхыс аймааның чаалазығ парчатхан чирзер ікі гуманитарнай полызығ ызыл парды. Анда имнер, кип-азах, блиндаж свечелері, ӱр хайралласчатхан ас-тамах, консервалар. Чааҷылар хоза ӧнетін киріглер сурчалар. Оларны аларға ахчаны макулатура садып тоғынып аларға чарир. Пір машина чааҷыны Ағбанзар пос киреенең айғасчатхан кізі Павел Боргояков тикке апар пирген. Амды картон ікінҷі машина чыылча. Ахча килген, ахчаны піс улуғ спецоперацияға полызарға, ниме, итіскебіс андары. Ну, пістің, который, ниме, солдат, килчең солдаттарға піс алчабыс кирек ниме, кемнерге дее бронежилеттер кирек, но в основном тӧбізінге кирек вообще тепловизорлар. Піс кӧместең піди ахча чыыпчабыс и алчабыс. Алнындағы кӱн піс тепловизор пір уже пирібіскебіс отпускха килген, ниме, солдатха. Ам уже 20 числоларда парзар. Калинин аалдағы культура туразында ипчілер маскировка сеткаларын палғапчалар. Мында кӱннің сай кізі ӱзӱлбинче. Кемнің маң тус пар, ол килче. Пу тоғыс пастап прайзына сидік пілдірче. Че ағаа мындох ӱгреніп аларға чарир. Сетка аймах-пасха оңдайларнаң палғалча. Аның салылчатхан хоозы даа хаталбинча. Хысхыда ӧӧнінде ах, чайғыда тізең от-кӧк ӧңнер тузаланылча. Ыырҷының хараанаң чаа техниказын чазырарға, окоптарның ӱстӱне тартарға сетка уғаа тың кирек. Сетка палғалызынаң сағынчам, может, пірее дее мынартын палған паланың чуртазын арачылир, паза сағынчам, каждый кізі, полған ла кізі кӧмезектең полыс, прай хада мағат полызығ полар. Прай кӱзіп салчабыс, прай саринаң, пісті арачылапчалар олар. Арачылаан ӱчӱн андағ тоғыстарны хайди харынып идерге кирек. Пірдее, ниме, пасха сағыс тутпин, ниме, прай ынағ піс, прай коллектив тоғынчабыс. Ӱр ниместе ӧнетін чаа операциязында араласчатханнарның туған-чағыннарының, ады чир-суубыс арачылағҷылары чыындының устағ-пастаа, Асхыстағы чаа комиссариадының паза социальнай службаларының тоғынҷылары тоғазып, азых чоохтазығ апарғаннар. Кӧп сурығға нандырығ пирілген. Хай пірее сурығлар тізең хайығға алылған, оларны хоостыра тоғыс апарылар. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.